Donc là, hop, c'est parti. On y va. Enfin, on démarre la moto et on y va. Voilà, voilà. Attendez, parce que je mets juste ça. Oh putain de téléphone de merde. Allez là. J'ai pas trop le temps. Hop, là, hop, on y va. Hein. Hop, on va démarrer la moto. Je vous fais une petite vidéo comme ça. Parce que voilà. Et là, j'ai pas beaucoup de batterie déjà. Et puis voilà. J'ai pas beaucoup de batterie et pas trop de temps non plus. J'espère que vous m'entendez bien. Parce que j'ai fait ça, j'ai trouvé un petit système et positionner mon micro. Et puis voilà. Donc la petite pointe. C'est des barres. Hein. À gauche, personne. Et voilà. Là, on va pas détrôner non plus. Parce que voilà quoi, mais je sais pas si on fait un petit peu dans ce chemin là. C'est pas grave, allez hop, on y va. Parce que ça descend. On va commencer à freiner. Ça il est pas mal. Oh. Je crois que j'ai pas dit un truc, mais je suis pas sûr. Je sais pas, on verra ça. Sur le retour, non, je sais pas. On verra ça tout à l'heure. On va monter un petit peu. Passer la 4.
voyage. Wow. Je sais pas si je remonte par là ou pas. Ouais, non. Déchire tout. Ça saute. Après je vais arrêter la moto parce que il y a des gens qui vont gueuler à force. Parce qu'il a un peu, je crois, il est 7 heures là. Il est assez tard déjà. À force, tu t'es habitué à la vitesse et tout. Il y a un truc là tout à l'heure. Par là. Il y a un gros mort, départ. On va s'arrêter là-bas. Oh, ça pète. Les gens vont gueuler là. Ah, je crois que ça a dérapé. Hein. Et voilà. Donc voilà, j'espère que cette vidéo, cette petite vidéo balade vous aura plu. Et voilà. Moi, je vous donne rendez-vous. Je vais peut-être essayer de demain faire une vidéo. Donc voilà. J'espère que cette vidéo t'aura plu. Moi, je vous dis à la prochaine. N'hésitez pas à vous abonner, liker, commenter, partager. Et voilà, c'est tout. Voilà. Allez, sur ce, à la prochaine. Bye.